o Australia i'r Alban ac yr holl ffordd i America. Mae yna blant sy'n siarad Cymraeg ar draws y byd i gyd. Mae'r rhai ohonyn nhw yn mynd i ysgol Sadwrn, ac un o'r rheini yw Annie Mai. Mae Annie Mai yn aros gyda'i thaid yng Ngogledd Cymru, ond mae hi'n byw yn New South Wales, yn Australia. Wedi symud i Australia pan wy tair oed. Rwan wy byw efo mam, dad fi, Gwen a fi. Mae'r ysgol Sadwrn yn bwysig iawn i Annie Mai felly, ac yn gyfle i ddi ymarfer ei Chymraeg. Tom ydy enw athro fi, a ni dysgu bethau gwahanol. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg, so pan wy dod i Cymru, wy dallu gwylio tyledu Cymraeg, a wy dallu dallan llyf Cymraeg. Aelod arall o'r ysgol Sadwrn yw Sioned. Mae hi'n byw yng Nghaergrawnt yn Lloegr, ac fe ges i sgwrs gyda hi dros y we. Rydw i'n dysgu am bob math o bethau, fel geiriau am bwyd, bwyta, y teledu a cadtrefi. Be yw ti'n hoffi am ysgol Sadwrn? Be byddai ti'n dweud yw rhai o dy hoff bethau di? Rydw i'n hoffi cwrdd â plant eraill o draws y byd. Mae e'n neis bod croeso i bawb. Un arall sy'n byw yn Lloegr yw Gellin. Mae e hefyd wrth ei fod yn mynd i ysgol Sadwrn. Mae mam yn siarad Cymraeg. Pan i'n mynd i Aberystwyth i gweld teulu hi, fi'n gallu siarad Cymraeg gyda nhw, fi'n cadw e'n byw. Ifan, sydd falle ddim yn byw yng Nghymru, ond fysa'n hoffi dysgu Cymraeg, be fydde cyngor ti neu fel tip ti iddyn nhw? Rhaid i'n cofio treigliadau ti. Ond y cwestiwn pwysica i'r tri yma heb os, beth yw eich hoff air Cymraeg chi? Mae hwnna'n anodd. Pili pala siwr o fod. Coglish, ac mae'n hwyl i ddweud a hwyl i gwneud. Ceningen, o'n dda a draig. Mae'r ysgol Sadwrn yn gyfle i ddysgu, ymarfer a siarad Cymraeg, gan wneud yn siŵr fod y Gymraeg i'w chlywed ym mhobman.